Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы афизика-математикатә факультет иарылукааша ируакуп. Ара аҟаҵара рҵоит хырхарҭак рыла: аматематика, ахархәаратә математикеи аинформатикеи, афизикеи рыла. Ахархәаратә математика аганахь еиҳа еиҳауп, аха абри афизика математика аҿы ҳара иаҳарак абри ашкол ахь ицо аметодикоума, даҽакоума, ашкол педагогической направленности ҳәа ирымҳәо урысшәала, убыс ауп ишҳамоу аматематикеи афизикеи. Убраҟа хәыда-ԥсада аҵара адҳарҵоит, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳәа уаҟа имаҷуп зынӡакс. Егьи априкладная ҳәаҿы сынтәа иҟалар ҟалап хар амаӡамкәа. Аха урҭгьы макьана иааиаанӡа иуздырӡом. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аԥшьбатәи ахәбатәи акурс аҿы афизика азанааҭ ала аҵара зҵо астудентцәа аԥышәара аҭара иаҿын. Аӡәгьы изы имаӡаӡам, шамахамзар, афизика-математикатә факультет иҭало астудентцәа рхыԥхьаӡара шмаҷу, аха егьа ус акәзаргьы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет анапхгара афакультет ахь абитуриентцәа адрыԥхьаларц азы аусурақәа мҩаԥыргоит. Иҳәатәуп, аматематика ахырхарҭа ала сынтәа акурсқәа рахь ишныҟәоз 20-ҩык ашкол хәыҷқәа. Афакультет адекан Ниаз Ԥачлиа иҳәоит уи алыҵшәа шаанашьҭыз. Абри аматематика иҭало рпрограмма дууп. Убраҟа апрограмма ҟаҵаны исымоуп, абри ицырбоит иарбан темақәас иҟало, иарбан хырхарҭоу еиҳарак аус здырулаша цырбоит. Убырҭқәа есабыша макьана, сабышак сагымхаӡакәа октиабр инаркны ииун нҵәаанӡа абри ҳаҿуп. Хәыда-ԥсада аҵара рҵоит аректор ибзоурала. Уи репетитор ҳәа узҳәаӡом, уи избанзар арепетиторцәа уи иаҳа аамҭа даҽакы ирацәаны рхы иадырхәоит, ара иара ауаҩы акы илҵырц дашьҭазар, ахырхарҭа иаҳҭоит. 20-ҩык абас иҳазтәоуп. Иахьазы афизика-аматематикатә факультет иалго аспециалистцәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусура иалагар рылшоит, имаҷым зҵара ацызҵо, аха ахьысҳара ахьыҟоу арҵаҩратә хырхарҭаҿы ауп. Иахьа имаҷуп ари азанааҭ иалганы рҵаҩыс ашкол ахь инеиуа, инеиуагьы уи иааныжьны ицоит, иҳәоит Ԥачлиа. Ақалақьтәи ашколаҿы аус руеит ҳара ҳаушьҭымҭацәа. Аха уи абарҭ аорганизациақәа иҵегь аԥара рызҭо анырбалак, уи ныжьны ицахоит. Убриоуп уажәы ақалақьтәи ашколқәа рҿгьы изаго аматематикеи афизикеи зырҵо ауаа. Абра ҵыԥх зны, ҵыԥхи ҵыԥхцәа абри ахԥатәи ашкол аҿы астудентцәа дәықәсҵан. Ԥшьҩык астудентцәа шықәсык идәықәсҵеит убра. Аха убра ишыҟало убасоуп, абри ианнеилак, имҩаԥырго аматериалқәа рацәахо, ирацәаны ирырҭо иалагеит. 5-6 сааҭ мышкы имҩаԥигартә, аха уи изыцәгьоуп ауаҩы иалаго изыҳәан. Убри аҟынтәи иныжьны ицахәгьы ыҟоуп ашкол аҟынтәи. Аматематика бзиа абара адагьы еилукаауазароуп, уажәтәи аамҭа иаҳнарбо иҳаҵанаҳәо рацәоуп, иҳәоит афизика-математикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Ниаз Ԥачлиа. Имазароуп иара, хықәкы имазароуп ауаҩы, дарбанызаалакгьы. Ҳа ҳҿы математика иалгаз, убригьы ус иур илшоит абри акомпиутерқәа рхы иахьадырхәо аус аҿы. Избанзар, ирацәаӡаны иҳарҵоит ара, база данныхоума, егьиума, абарҭ абри априкладная математикаҿы иалақәоу, ахырхарҭаҿы иҳамоугьы убраҟа убри дҳарҵоит. Уа иҟоуп, уа интеллект ыҟоуп, даҽакы, даҽакы, уи апрограмма шьҭыхра уа зегьы иалоуп иара урҭ зегьы. Ҳара апрограмма Урыстәылатәи апрограмма ала ауп узлаауа. Сынтәа афизика занааҭ ала рҵара хдыркәшоит ԥшьҩыуаак, ахархәаратә математика, аинформатикеи рыла 14-ҩыуаак. Араҟа иҳәатәуп афизика ахырхарҭа ала аҵара зҵо арԥарцәа, шамахамзар, ашкол ахь рхы шазырымкуа. Ҳара ҳзыҿцәажәоз аԥшьбатәи акурс аркны ахәбатәи ахь ииасуаз астудентцәа ирҳәеит, афизика занааҭ аԥсҭазаараҿы еснагь иуԥыло ахархәара ззуа шакәу, ашкол аҿы ахәыҷы уи агәыбылра аниумыркы, амаҭәар дазхьамԥшыр шалшо. Асҭамыр Бигәаа иҳәоит ҩышықәса ашкол аҿы аус шиуаз, аха ишеиликааз арҵаҩра иара ишитәым, аиадертә физика схы азыскуеит, уи иаҳа исыцааиуеит, иҳәоит иара. Иаҳа аядерный физика абри сгәы зцеит, иаҳа интерес амазшәа збеит арҵаҩцәа еиҭарҳәоз аҟны. Убри аганахь схы азыскит, убри аганахь сцеит. Уажәы аԥшьбатәи акурс асыркит иахьа аекзамен аан, аԥхьа азыҳәан даара ҳгәы хыҭ-хыҭуан зегьы. Игәасҭеит, аиаша азыҳәан, рҵаҩра сҽазкны сзаанкылоит ҳәа са сгәы иаанагом. Уажәы убри еиҳарак изыхҟьои аԥароума? Ауалафахәы ҳәарада аҵак амоуп, аха ауалафахәы ада иҟоуп арҵаҩра ззыцааиуа, иҟоуп бзиа збо, иҟоуп згәы згаго, иҟоуп ус иаҳа абри ахәыҷқәа русура постоянно стресс ҳәа иацуп, ашум ацуп. Са истәым иаҳҳәозар. Ҳзыҿцәажәоз астудентцәа рыбжьара иҟан аԥхьаҟа зҵара иацызҵо, Урыстәылаҟа ицарц згәы иҭоугьы. Иҳәатәуп, афизика-математикатә факультет аҿы алабораториақәа рыла ишеиқәыршәо. Араҟа иҟоуп акомпиутертә уадақәа, урҭ рхархәарала астудентцәа ирыду адҵақәеи аԥышәарақәеи нарыгӡоит. Года, наверное, два-три назад всё оборудование современное, то есть поменяли компьютеры, системные блоки, потом связана сеть между лабораториями, и тут в основном занимаются наши эти студенты прикладной математики. Ну, студенты, ну, помимо них ещё занимаются, когда есть окно, скажем, из других факультетов. Другие факультеты занимаются в основном только офисными программами, если что, чисто так поверхностно, ну, скажем, как информатика. Наши занимаются прикладными программами, начиная с программирования, заканчивая защита данных, сети, сетевые технологии и так далее. Сынтәа шаҟаҩы абитуриентцәа ҳзаауа ҳаздырӡом, аха агәыӷра ааҳарԥшуеит, урҭ рхыԥхьаӡара маҷымхап ҳәа, иҳәоит афакультет адекан. Сара схатәы ԥышәала ишәасҳәоит, ауаҩы аҵара ирҵатәуп абри дызлахәыцуа абызшәала. Ауаҩы дызлахәыцуа абызшәала. Сара ашкол санҭалаз мацара издыруаз аԥсуа бызшәа акәын. Қырҭшәала исырҵон. Убри аҟынӡа иаасҵоз зегьы наисысҵон. Ахәбатәи салго саналага ауп ақырҭшәа еилыскаауа саналага. Афбарахь санца, аурыс ҵарахьы ҳаиаргеит. Аурыс бызшәагьы уздырхуаз. Уи аҟынтәи исцәыцәгьан абызшәа ианакәызаалакгьы. Сара иахьагьы ԥсышәала ауп аҳәоу шеиқәсыршәо. Ианакәызаалакгьы абри ахәыҷык зхы аматематика иазцо убырҭ рхырхарҭақәа срыцхрааны, шьоукы аспирантурахь идәықәсҵо, шьоукы даҽа ганк ахьала абас нап рыдкыло саауеит. Убыс исшьҭаз рҟынтәи дсымоуп апрофессор. Апрофессор Лашәриа аҷкәын Украина дәықәсҵан, зны кандидат ҳәа ихьчеит, аибашьра анцоз аамҭа азыҳәан убра егьи саргьы убра сыҟан, саргьы исыхьчон, докторская диссертациа Киев ауп иахьысхьчоз. Ааи, иаргьы убра аҵара ҭасҵеит, ҭан. Аҟынтәи убра нас ихьчеит акандидат аҩаӡара иоуртә. Уи нахыс ашьҭахь даанхан, адоктортә диссертациа ҟаиҵан, иахьа абра дсыдгылоуп, акафедра деиҳабны дсымоуп. Азанааҭқәа зегь хадоуп, аха уара угәы иақәшәаны уус ԥсыршьагас ианума ҳәара аҭахума, уи зыԥсоу рацәоуп. IT технологиақәеи апрограммистцәеи раамҭа шыҟоу ҳасаб азуны ари афакультет иалго еснагь изанааҭ дныҟәнагартә алшара инаҭоит. Акраҵанакуеит уи изыцааиуа абитуриентцәа ианаамҭоу еилыркаар. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.